Selamat siang pemirsa. Ketemu lagi bersama saya Bambang Hadi Pramono dalam acara Bincang Budaya. Kali ini tentu saja dalam Bincang Budaya selalu ditemani sesepuh kita, Romo kita, yaitu Romo Profesor Dr. Sutomo BI. Dan nanti tentu saja selama 60 menit ke depan kita akan bincang ini memakai bahasa Jawa. Karena apa? Karena bahasa Jawa adalah bahasa kita supaya kita lestarikan. Tema pada hari ini adalah tema sangat menarik antara kebudayaan lama dengan modern yang harus kita laksanakan di era new normal ini. Temanya adalah kita kedah enggal tumindak ingkang wicaksana. Lah, apa nanti isinya akan kita bahas dengan Romo Profesor Dr. Sutomo WI. Selamat siang, Prof. Selamat siang, Mas Bambang. Nggih, nika bincang budaya ingkang tentu saja kita uri-uri supados acara menika sageta lumintu selama Profesor mengikuti menjadi sesepuh di Setipati TV. Ini Romo. Ini temanya kita kedah enggal tumindak ingkang wicaksana. Menika napa hubunganipun zaman sakmangke kalih zaman rumiyin? Monggo. Para pamirsa lan Pak Bambang, kita kedah enggal tumindak ingkang wicaksana amargi menika wonten kawontenan. Nggih. Yen kita mboten wicaksana mangke saged risah. Oh, nggih. Kedah wicaksana. Ngaten. Sak menika panjenengan kula, kita menika panjenengan kula. Nggih. Lan sedaya. Menika gesang wonten ing tataran global. Atau global, zaman global nggih menika dalam modern. Tembung global menika jebul panjenengan kula lan sedaya menika dipun tata supados lumebet wonten tataran homogen. Tataran homogen sami. Oh, nggih. Homogenitas itu sami. Homogenitas nggih. Utawi tataran ingkang standar. Nah, kenging napa kok kedah standar? Kudu manut standar. Standar itu ukuran ingkang sami. Oh, ukurannya standar nggih. Tapi nggih enggal mlebet dhateng tataran generalisasi. Generalisasi. Generalisasi itu umum yang kedah tapi sami umum. Nah. Mongko panjenengan kula menika tiyang Jawi, tiyang Nusantara menika dereng saged pono gesang global menika dos pundi? Dereng patuk pangertos, dereng mudeng lah ngoten iki. Dilalah dados warga negari ingkang negaranipun kalebet nembe berkembang. Nggih, negara ingkang berkembang. Teknologinipun sangat terbatas. Nggih. Mboten namung kita, negari-negari ingkang nembe berkembang kapan wohipun kita mboten ngertos. Nggih. Menika nggih bingung ngadepi kawontenan global. Langkung-langkung panjenengan pirsa nalika taun 1987 menika wonten gerakan kejutan masa depan. Gerakan kejutan masa depan. Nggih. Sampun dirancang tahun 87 ini sampun nonton rancangan nggih. Tulisanipun Alvin Toffler. Jadi Alvin Toffler itu ndamel future shock. Jadi ke depan. Panjenengan bisa kita jebol terus kepanggih mall. Kepanggih Alfamart. Kepanggih toko modern yang ingkang wawunipun pasare tradisional sekonyong-konyong koder dumadaan nggih menika kepanggih mall toko swalayan wonten kedadosan nalika ngambah eskalator wonten kejeglan. Oh nggih kula nate nika mlebu wonten lift nggih wonten kang bingung medalipun bingung. Sing pencet-pencet mencet kleru sing dhuwur dhewe niku. Nggih mboten maiben amargi pancen kiyang sepuh kados kula kala semanten semlengeren. Nggih, gathek nggih.
delok blonjo teng Alfamart kok orang nggawa duit, Mbak. mau nggawa ATM. ATM. Mongko kalau semanten bangsa kita meno ATM ki apa tuh bingung. Sebab nek gak ada ATM kedah data tabungan. Nah, ATM ini kosong nggih mboten saged Ya, bayar. bingung. Bingung. Kita waktu harto mereka dateng mboten. Nah, mereka dados kula panjenengan sing sepuh kula semanten sumlengeren. Nggih. Gumun, ya. Ngantos kecalan cepengan ki piye to gitu. Ngantos ugi lajeng kecalan orientasi lan kapten jadi diri wah. Aku ora duwe ATM piye arepku. Tapi delok suasana sing anu bingung. Menika kawontenan kala semanten. Dados cengkah. Boten cocok amargi kita kala semanten tesih wonten tataran dereng global. Tahun 2000 wonten gempuran malih namanipun global megatrend. John Ebit tahun 1990 sekawan dados 6 tahun menurut sampun gempur kita. Lah keng napa? Tahun menika wonten perubahan. Rumiyin pariwisata menika numpak bis sareng-sareng. Nggih. Namanya All tourism. All tourism. Sampe ewah dados new tourism. All tourism nggih. Lunga dhewe-dhewe. Nggih. Aku senenge anu kok guwa, aku nang guwa. Aku ora bakal rame-rame bareng-bareng. Aku seneng munggah gunung kok ora arep. Dados tiang-tiang ingkang nangani pariwisata wonten Indonesia nggih bingung. Kok iki berubah. Mongko nek selancar alat pun benten. Menyelam benten. Fishing Benten. kailnya bukan sembarang kail. Kedah standar. Untuk menyelam alatipun kedah standar. Tumbas mereka mboten nambal piyambak. Nah, awak dhewe kan silam-silam biasa. Nah, mereka ingkang mahanani. Kita bingung. Wonten masyarakat ekonomi Asia. Rumena mboten sampe kita harus mlebet masyarakat ekonomi Asia. Dados panjenengan kula menika kaya kepontral-pontral. Ningali kawontenan perubahan menika. Amargi kita kepontral-pontral, Rama Mangun almarhum Nggih. nate ngendika, wong awake dhewe lara. Lorone lara napa? Gangsa kita tuh sakit. Ya nggih. Nah, nalika kita matur kala semanten sesugeng Rama gerahipun tiyang Indonesia menapa mboten ngendika. Nembe tahun 2009 malah menika Profesor Ahmad Syafi'i Ma'arif tuh anu ngendika kuwi larane kronis. Kronis. Bangsa lara kronis basa ingkang Malah kudu diamputasi lho, malah cilaka to. Wong kronis menika. Lah jebulipun ngaten. Kita menika wonten tataran modern. Nggih, wonten sakmenika tatanan new normal. Nanging suwung dateng tataran spiritual. Di antara spiritual kalih menika mboten seimbang. Jadi mboten imbang. Mboten imbang. Lah jebulipun keng menapa? Amargi kita mboten imbang lajeng kita kaya kepontral-pontral ping babagan moral. Mila jebulipun dipun wangsuli dening sarjana Prancis. Sarjana Prancis menika
Pak Gelip itu tahun 2009 nate ngendika ya wae wong Indonesia wong-wong donya padha bingung moral amarga 300 tahun laminipun menika manungsa kecalan rujukan moral. Rujukan moral. Maksudipun rujukan moral? Ya, moral apa sih itu bingung. Moral yang tertinggi apa yang harus diikuti? Mereka salebetipun 300 tahun loh. 300 orang mboten sekadek dangu. Mila mboten namung kita tiyang Jawi sama. Sedaya bangsa Asia, Afrika, sedaya menika nggih sami joget ning dipun kendangi irama barat. Nggih. Mboten kendangi irama kita. Mboten kendang budaya kita. Mila lajeng kita bangsa kita ketinggal sube kadang kabudayan kita. Menika ingkang kita. Tahun 2019 kita keterjang malih. Inggih menika revolusi 4.0 401. 401 ingkang tren gitu loh. Cakupane komplek. Menika dak integritas teh. Ingkang kondang naminipun rekayasa intelektual. Rekayasa intelijen. Lajeng wonten istilah perang kertas kalian digital. Nggih. Atosipun Sameneika ora buku-buku terbitane pada nggih. maca wonten HP wonten nggih. telepon napa nya mboten samawi kabel sameneika. Sampun peng HP. Nggih. Dados kertas menika panjenengan sampeyan mboten perlu layang-layangan. Cukup HP wis SMS ya saged rampung. Jadi sebenarnya wonten dalam tanda petik wonten kados wonten perang. Atasipun kertas kalian digital. Digital. Generasi digital dipun tekani dening tiyang lari-lari nam sak menika. Lah kita tiang-tiang sepuh tesih kagem kertas. Mila panjenengan bisa mboten maiben menawi kawontenan gesang kita menawi dados individual. Sifatipun individu. Materialistis. Dados yen panjenengan pontal-pontal sedaya komersil yang hulupi sampun betul bingung betul. Gotong royong hulupi semua serba komersialisasi. Ana mila sakmenika kita panjenengan lan kula lajeng yang gesang sak mangke ngraosaken wonten kawontenan ingkang kita kedah tumindak. Lari-lari sakmenika sampun kadung kedanan budaya Jawi, mboten budaya Jawi, ning budaya manca. Dados lari-lari sampun dados tiyang modern. Nanging jebul mboten kagungan utawi mboten gadah cepengan ing bab spiritual. Jangkare spiritual kados pedhot. Mboten gadah cepengan. Menika ingkang manani kita dados bingung. Mila tututanipun monggo panjenengan sing sepuh kaliyan kula menika kedah wicaksana. Nggih. Bocah-bocah iki kena modern. Kena maju. Nek aja lali bab tataran spiritual ingkang dados cepengan moral tertinggi. Sebab yen ngantos kecalan menika kita filsafatipun lajeng filsafat
Psikologis. Logis ini. Filsafat manusia. Ingkang dianggep bener menawa pikiran menika. Pikiran kita menungso. Mboten pikiran Gusti Allah. Mila mboten meten yen sak menika kathah tiyang kang mboten saged diuladan amargi menika. Aku nyalek, duitku entek akeh. Aku kudu njaluk balik. Kembali Lajeng tutuh korupsi. wonten korupsi, manipulasi. Mboten kok dirasa isin mboten. Mboten. Lah menika ingkang tataran spiritualipun lajeng mboten. Mila kita dipun suwun wicaksana menika kita panjenengan lan kula lan ingkang sami sepuh menika ngengetaken ingkang nem. Kowe kuwi dadi modern, dadi modern. Nanging aja lali ana jangkar cekelan, jangkar spiritual. Nggih. Yen wong Jawa itu aja dumeh misal. Meja tumen. Yen wong Jawa itu percaya yen ana kekuatan di atas manusia, Nggih. yaitu Tuhan. Jadi nek komersial tidak boleh. Laras pendidikan itu aja. Ngono ya ngono ning aja ngono. Tapi wonten dusun-dusunnya tasih kuat masalahipun spiritual kalih budaya tasih. Nggih, tasih kiat wonten dusun-dusun tapi ngapunten wonten kita-kita. Tasih kuat. Nggih. Pokokipun kita dipun suwun wicaksana menika ngengetaken sing enem supados ngono ya ngono, modern ya modern. Ning aja lali karo budayane. Aja sampai tercabut dari akal budaya. Budayanipun. Kados to menika sak menika ora tanggal 28 Oktober Sumpah Pemuda. Oh, nggih. Hari Sumpah Pemuda. Lajeng ternyata pun gantung satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Mereka mboten leres. Ingkang suatu bahasa mboten wonten. Menjunjung tinggi bahasa persatuan. Oh, iya. Dados bahasa ibu masih taksih dipun ajeni. Oh, Ya tetap bahasa Indonesia tapi bahasa ibu bahasa masih daerah dilindungi harus dilindungi undang-undang. undang-undang. Mila tugas pemerintah inggih ngopeni Ngopeni bahasa ibu, supados Bos. bahasa ibu ingkang segadah kebijakan lokal, kebijakan jenius lokal itu sekangge. Terus bahasa ibu kan Pitutur kene itu ada. bahasa ibu ini kan mengajarkan budaya-budaya ingkang sae. Nggih. Terus sampun ngantos ke barat-baratan nganti lali Budayane dhewe. budayane dhewe. Nggih. Menika rumiyin menapa Ki Hajar sampun ngatakan Oh, nggih. seleksi ya, selektif. Sing apik dienggo karena bagus. Kados HP saya dipun nggih. Nek rak tetep mboten kok terus karo wong tua ya tetep terus kabeh. Mila sakmenika kan bingung. Bodho kuwi sungkeman apa cukup SMS? Sak menika cukup. Kedahipun nggih sungkeman wong niku bodho niku budayane Yang sepuh kepenginipun sungkeman. sungkeman. Sebab mereka ketemu menawa benten kalian. Nggih. Nanging laris sampe alah wis kadung ngono. SMS wae wis. Selamat Hari Raya. Upami napa meneh menika musim pandemi. Lah menika kan tetap mobilitas teng daerah-daerah sampe kan dipun batasi. Ya, Kemudian Pak, lebaran niku Pak. cukup SMS mawon. WA nggih. Lah mila monggo suasana pandemi, suasana modern, suasana menika pikiranipun Syafi'i menika dados napa babakan moral dados cepengan moral tertinggi ingkang sampun ical 300 tahun laminipun dipun gigah. Napa wonten hubunganipun budaya 300 tahun yang hilang itu kalih penjajahan?
penjajahan wonten ing Indonesia 300 Budaya kalian hubunganipun kalih penjajah Belanda menjajah Indonesia ini kan 350 tahun. saged ugi. Nanging kan senajan dipun jajah kita tetep nglawan. Nggih. Sampun panjenengan sampun ninten yen kita mbrengkon nglawan. Rangga Wasita mung nglawan. Mung caranipun gandeng pujangga lajeng nyerat. Nggih. Ngingetaken kowe aja ngedan. Menika wujud. Yasadipura Yayasan Ramayana menika nggih wujud perlawanan. Sindiran rumiyin niku. Dewa Ruci menika wujud Nggih. perlawanan. Supaya tiru kaya Bratasena. Rumiyin derengaken demo-demo kok Rama. Wontenipun nggih sindiran serat-serat wonten buku. Nglawan kanthi mriyem kita mboten gadah Kakak mriyem. Lawan senjata. Mila rumiyin wonten priyantun-priyantun ingkang bikak paguron. Nggih. Ning wonten ingkang malah hedonisme. Bojone akeh ben anake akeh, besok anake bakal ngrewangi ngrebut negara. Ning jebule malah padha rame dhewe. Ratu-ratu ra ngaten. Nggih, rumiyin nggih. Garwane Karna ternyata tidak rukun. Malah garwa satu dengan saudara Saling berebut, saling bersaing nggih. Rebutan tahta nggih. pecahipun Raden Mas Said Mangkubumi menika salah tunggal amargi saking rebutan pangwau. Nggih. Menika kawon kita amargi menika. Menika Rama, umpaminipun kangge menyeimbangkan keseimbangan antara spiritual kali tatanan era baru pripun caranipun? Kan untuk menyeimbangkan caranipun pripun? Tataran spiritual menika saged kemawon kawucal kanthi budi pekerti. Nggih. Kawucal kanthi tataran agami. Agami, budi pekerti agami. Kawucal kanthi filsafat kino. Oh, nggih. Menika tataran moral. Tatanan moral nggih. Nggih. Mila Jepang niku lari kelas tunggal atau kelas kawan namung diajari moral. Mboten kathek kok napa budaya di Jepang niku kiat sangat. Macam orang tua. Nggih. Maka itu SMA Taruna menika saben dinten ngucap saya anak SMA Taruna 1 tidak menyontek. Itu moral. Pantang bohong itu moral. Pantang asusila itu moral. Hormat sama guru, hormat sama orang tua. Selesai. Jadi tidak ada anak SMA Taruna selamat pagi Pak, itu enggak. Tapi ngomong, saya anak SMA Taruna 1, pantang menyontek. Jadi tidak mau. Dia kalau nyontek dikeluarkan. Oh, itu iya, moral. Harga diri. Pantang bohong. Itu dia tidak pernah bohong. Enggak boleh. Pantang asusila. Jadi anak SMA Taruna kok demeni bocah metenge bocah ora ono. Enggak ada. Hormat sama orang tua, hormat sama guru. Temu guru ini hormat. Itu tataran moral yang diajarkan. Dan niku kedahipun di Indonesia ya harus begitu, Dok. Nah. Kedah itu Prof. Jadi dari TK sampai SD niku ada Lah sak menika budi pekerti. Ical. Nggih. Kurikulum niku sampun SMA negeri enggak ada ngajarkan gitu. Nggih. Pelajaran budi pekerti mboten wonten. Tapi SMA Taruna ngajarkan. Dipegang teguh. Nggih. Lah pesantren kan dia dapat ajaran. Menapa? Lah monggo budi pekerti dipun wiwiti. Nggih. Malih benjang kita ngerebuk budi pekerti. Budi pekerti ini seketanipun dimulai saking pundi, Dok? Prof. Ya, Dimulai. rumiyin wiwit SD kelas tunggal sampe dipun wucal. Apa saking balita lahir. Nggih. Orang tuanya kedah ngajaripun basa-basa ingkang Zaman rumiyin kan zaman SD menika sampun wiwit dipun tembang.
Jam itu mangkat sekolah. Itu mangkat sekolah. Koyo Ngene rasane dadi murid. Wirawiri saben esuk itu moral yang ditanamkan pada anak supaya suka sekolah, supaya rajin sekolah, supaya sregep sekolah. Itulah pemirsa, tadi kita sudah ngobrol dengan Romo. Apabila ada yang bertanya-tanya, seperti biasa nih, bisa WA di 081 914 311 717. Nanti akan kita bahas. Gitu. Rob, kita di rumah tangga nih. Niku biasanipun niku bapakipun, ibuipun mengajarkan bahasa-bahasa Indonesia. Kedahipun kalau itu memang pengajaran budi pekerti orang yang baik, harusnya diajarkan bahasa Jawa dong. Romo gitu harusnya itu. Malah sekarang malah bahasa Inggris juga. Pripun niku, Pak? Pandanganipun Prof Tomo masalah keluarga ingkang ngoten niku. Keluarga kita. Nggih, sakmenika kan diajari bahasa Indonesia. Nggih, kebanyakan nggih. Lah menika amargi pemerintah kita menika kalau mau mboten wantun Nggih. Harus gitu nggih. harus pelajaran bahasa Jawa sak menika ora mung dadi bukan wajib tapi kaya muatan lokal apa. Nulis basa Jawa niku kados gambar sak menika. Gambar tuh angka Jawa, boten nulis. Jawi Tengah. Nggih. Jogja sampun wiwit. Nggih. Dados SD kelas tunggal 3 menika mesinipun mboten bahasa Indonesia. TK menika mboten bahasa Indonesia. Bahasa daerah. Kalau di Sunda itu tidak pandang dia orang Batak, orang siapa, kalau belajar di Sunda harus belajar bahasa Sunda. Titik. Harus titik itu. Nggak boleh bantah. Nah, kenapa kita nggak belajar? Itu kan harus ada surat keputusan dari pejabat. Maka itu. Gubernurnya harus berani. Harus, tidak boleh. Nah, itu pas. Ya tetap belajar bahasa Indonesia silakan. Tapi ini di Jawa ada aturan, ada tatanan moral yang mestinya ada yang dipegang oleh. Kalau mboten klentum niku teng Jawa Tengah niku tiap Kamis ngeten niku kedah basa Jawi. Tapi pelaksanaanipun mboten ya. Itu harusnya dari TK sampai perguruan tinggi tiap hari Kamis harus berbahasa Jawa. Tapi realisasinya pun susah Romo. Mila menika pameh kita menika gadah busana yang baik. Nggih, terus niki. Kita robah, ya robah. Mboten kok kedan. Mboten kok batik toto sing apik. Lurik, sembarangan. lurik macam-macam nggih. Ngaten. Ora usah kaya ninja apa. Tutup sedaya nggih. Lah menika. Sing penting ada jangkar moral sebagai satu ajaran acuan kembali jadi sebagian pegangan. Ya ora seluruhnya ya sudah. Ini sebagian. Sebagian syukur bisa lebih tinggi. Sak menika putra kula niku nggih tiang-tiang menika bahasa Inggris asal 9, basa Jawane asal sekawan. Lah menika sing kedah dipun perhatosaken. Itu kan SMA Nusantara kan karena nama Nusantara dia ngajarkan pertama SMA Nusantara menghargai kemajemukan. Berarti anak di sana akan menghargai budaya seluruh Indonesia. Itu pertama diucapkan. Menghargai kemajemukan. Maka di sana ada masjid, ada gereja, ada pura, ada apa. Ada kerukunan beragama ditanam. Dan tidak boleh mereka tuh, wah, Sunda ngono, Papua ngono enggak dihargai. Tataran kedua itu memang nasional. Pantang menyontek. Itu satu didikan bahwa anak itu harus percaya diri. Apapun yang terjadi harus percaya diri. Pantang bohong, berarti dia akan jujur. Itu juga pendidikan jujur itu angel. Pantang asusila, berarti dia tidak
pernah berbuat yang tidak susila. Oh, gitu. Nggih, Romo. Nggih, nanti kita teruskan lagi. Iya. Kita teruskan lagi bincang ini kita akan ada riat sejenak. Menika ana wonten napa ingkang badhe derek langkung. Monggo. Stipari TV, media budaya Nusantara, menampilkan acara-acara yang menarik untuk Anda. Program acara Budaya Nusantara mempersembahkan keanekaragaman budaya bangsa Indonesia. Tayang setiap hari pukul 09.00 waktu Indonesia Barat. Hanya di Stipari TV, media budaya Nusantara. Matur nuwun wau ingkang sampun lewat. Menika, Prof. Kan sakmenika kathah wonten ing lampu abang, ijo, kuning menika abrit. Menika kan ingkang barang kanthi menampilkan budaya-budaya daerah pun. Menika napa dirasakan mboten? Sebab penampilan mereka itu tidak mencerminkan budaya yang ada. Pakaiannya hanya asal-asalan. Monggo dipun anu. Amargi ngaten. Kabudayaan kita menika dados anak tiri. Nggih. Malah dados dipinggirkan seperti anak haram. Kedahipun ra mboten kenging ngaten. Nggih, mboten saged kedahipun. Pun jaran dor. Apa rasa dopeni? Wong sekono pariwisata. Nggih. Apa musik angklung sing apa bocah-bocah ngamen ora iso ditata sehingga dipasang pun di hotel-hotel ya, dengan tata yang baik. Caranya ya tadi saling memberi dan meminta. Pamane pun ngaten. Keroncong yang asli. ya, janjian. Aku ngisi nang hotel A dina apa jam pira entuk kan mereka itu. Kalau hari ini jam ini di hotel A pas ngiringi makan siang. Nanti malamnya makan malam di hotel. Saya yakin mereka keroncongnya itu baru 1 hari, baru 1 jam. Lalu kesenian apa? Misalnya, yang barang apa? Kamu jam 4 nari-nari di halaman hotel, di tempat saya. Besok pindah di mana? Tempat wisata, memanggil, tempat pelabuhan, lapangan udara, memanfaatkan. Jangan membiarkan mereka. Mereka ditoto. Ingkang berkewajiban saking dinas kebudayaan. Ditoto. Ketoprak itu sudah ditoto sebenarnya. Kalau sekarang, umpamanya, untuk menghidupkan bulan ini, camat siapa yang nanggap untuk masyarakat. Terus isuke camat sana. Tiap bulan. Camat sana. Mungkin mau terus keliling iso. Nggih. Kangge anu nguringi budaya kali sing ora duwe ketoprak kabupaten dia ngundang kan. Kanggo pakai hiburan. Nggih. Saged mawon kang pokoke bisa rukun tadi ada rasa melu ndarbeni. Aman ndarbeni. Wayang wong tuh bisa urip. Yo rasa penuh misalnya sekarang wayang wong main nang ndi diundang karo wong sugih. Dino iki nang kono, dino iki nang kono. Ada mesti dapat. Kalau bisa digerakkan bersama, ada gerakan budaya bersama, saya yakin mereka dari jalan dor apa saja enggak terjadi. Nah, engkang mangkatan niku ingkang konsisten teng Bali, Bro. Teng Bali niku sebenarnya tidak punya duit mau akan ngemis itu. Lalu bingung, lalu mereka manutkan budaya. Berarti Departemen Sosial bisa ngatur.
kowe manfaatkan budaya apa kowe ngemis. Nek kowe ngemis dobene ya. Nek memanfaatkan budaya ditata sing apik to. Iya. Tampilannya yang bagus, yang standar, yang menarik. Kita tuh punya objek wisata banyak kok. Iya. Punya restoran yang kondang. Umpamanya sudah restoran Tuha. Nopo keroncongan apa siteran iso wae. Pemirsa, masih kita beri kesempatan. Kita masih ada beberapa waktu ya. Monggo yang akan bertanya lewat WA dicatat seperti biasa 081 914 311 717. Nah, mereka sampun wonten kang masuk kamu. Niko saking Pak Anton Tangerang. Dia menanyakan bagaimana nasibnya budaya ketika nanti kalau ada abad modern gini kan yang namanya 4.0. Nasibnya budaya pada waktu zaman sebenarnya manusia hidup itu butuh budaya. Apakah tari, apakah seni rupa, apakah nyanyi. Tinggal noto. Walaupun abad 4.0 itu mesti butuh. Ini kalau mau hotel kan ada waktu makan siang, makan pagi, makan malam. Giliran mengambil tataran kesenian yang dia sukai. Misalnya untuk pagi suguhane apa? Untuk makan siang ada apa? Malam ada apa? Kan ada hiburan, ada siteran, ya, ada angklung, ya, ada keroncong. Hari apa? Tapi hari lain mungkin pada hotel lain. Hari lain mungkin pada objek wisata lain. Hari lain mungkin di kereta api, stasiun kereta api. Hari lain mungkin di stasiun terminal. Jadi itu pimpinan terminal, pimpinan kereta api itu memberikan satu tempat dan memberikan sekedar kompensasi apa. Misalnya beberapa ratus masa nggak bisa. Ketika dipun usahakan saking Dewan Kesenian Daerah. Sebenarnya bisa. Sehingga mereka setiap hari itu dalam tanda petik itu orang ngemis. Ini ono penghasilan yang bisa diharapkan. Menikah. Jadi itu kita harus rukun, memang harus. Nah sekarang kalau kita sudah modern terus malah yang datangkan artis-artis yang luar kondang itu ngapain? Nah yang di situ jadi toto. Kesenian kita tuh yang jelek itu rambine diganti sing apik, ditoto, tampilkan ke hotel. Nah itu harusnya tugasnya orang kebudayaan itu ngopeni. Tugasnya itu harusnya diterapkan atau dididikkan kepada kaula muda. Sekarang kan zaman mereka kan sampun ngoten. Dulala Purworejo kan bagus. Bagus nggih. Kok ora iso pasang? Jane iso wae perintahke karo Bupati Purworejo dina Senin Kecamatan A. Dina Selasa Kecamatan B. Dina Rebo apa? Dina iki hotel. Dina iki tempat wisata. Sehingga di kelompok dulala yang itu bisa hidup. Ya diberi berapa misalnya sekali datang berapa. Kan ini sama saja bisa. Nah, mereka wonten melih nih kalau niki saking Bapak Susilo Temanggung mau menanyakan tadi kami melihat atau mendengarkan Romo matur masalah all and new tourism. Yang dimaksud all and new tourism itu menapa? Dulu pariwisata menika masal. Nggih. Rombongan. Mau ke Borobudur bareng.
mau kemana-mana bareng. Bareng. Sak menika amargi kepengin pun tiyang Macem-macem. macam-macam, lajeng naminipun nyu. Lah amargi nyu kepengin macam-macam, kita panjenengan kula yen nggarap pariwisata, menika kedahipun ngertos. Aku duwe apa? Duwe guwa. Wong Temanggung duwe jumprit. Nggih, jumprit terkenal. Jumprit ditata sing apik. Nggih. Dadi wong dolan kan jumprit. Lah apa? Raup, adus, topo, kungkum diberikan. Itu khusus. Fasilitasi. Diumumkan dia kalau kamu di jumprit bisa kungkum dengan untuk semadi. Kamu bisa mandi dengan membuang celana dalam untuk sebel. Macam-macam dulu. Ya. Bisa ada di layangan itu ada kampung baru. Kampung lama ditemukan. Nah di situ ditata. Jadi misalnya ada tempat orang menikmati penemuan arkeologi lama untuk bisa apa? Apa bisa semati, apa bisa menikmati apa, bisa banyak. Tinggal kreasinya. Punya jaran ke sana di Temanggung itu kata jaran dor. Ditoto pakaiannya sing apik, carane gerak dilatih sing apik. Satu saat pasang di kelidung, satu saat dipasang di jumprit, satu saat dipasang untuk itu bisa untuk nonton, untuk menarik perhatian. Kan kita punya ya rukun, memang harus rukun, saling memberi. Kacamatannya membantu. Kalau diumumkan, kalau Anda pada hari ini kita wah bisa nonton jaran dor, bisa nonton kejenan opo gitu. Itu. Nika nopo, sak menika kan kathah menika. Instruksi saking Menteri Pariwisata masalah desa wisata. Desa wisata menika soalnya ada. Dinas Kebudayaan juga tidak noto mereka. Wis melarat ora direwangi. Kudane ditoto. Mereka tuh banyak yang miskin, nuwun sewu. Jadi pakaiannya misalnya masa subsidi pakaian ora iso. pakaian yang nggih. Ya toh? Nggih. Supaya pakaiannya bagus. Terus ngajari carane gerak joget. Ben ketok apik apa ora iso. Guru tari bantu ke rono ngajari carane ngangkat kanan ke kanan, kiri ke kiri. Sehingga jadi sawangan yang menarik. Jangan diculke yang barang. Wis melarat ora direwangi. Ya menika napa? Wau napa lajengaken masalah desa wisata. Desa wisata menika kan sampun instruksi saking Menteri Pariwisata menika suruh mangkat kearifan lokal. Lah menika napa salah satunggalipun untuk menghidupkan budaya daerah. Ya duta wisata itu kan sebenarnya oleh pemerintah daerah itu ditugasi untuk ikut promosi. Mengangkat kearifan lokal. Iya untuk promosi, tapi dia tuh kan bisa memberi penjelasan kalau tamu datang, misalnya datanglah ke sini, ada ini. Ya sekarang kan Semarang kuno misalnya sekarang sudah mulai dibangun. Kota lama. Kota lama, bangunan. Jadi mungkin orang asing datang, wah ini dulu ini kantor itu loh, sekarang jadi ini. Nah, dulu ini kok jadi hotel dulu itu. Iya. Harusnya ditoto. Ada pemerintah penataan. bisa noto. Punya duit, pemerintah punya. Bisa asal mau. Kerjakan semua. Banyak rumah makan yang kondang kok. Nggih.
mereka dipaksa untuk mengeluarkan dana sedikit untuk sekedar misalnya ya tadi toha itu laris. Neng ngarepe ana sing siteran kan ora apa-apa. Nggih, saya menika. Selama makan siang siteran toha membayar berapa. Nah orang untuk bendino ya dari apa? Nanti hari Seninnya pindah ke restoran yang lain. Bisa saja. Sehingga mereka tuh hidup. Pakaiannya dibantu. Kebaya itu kok ke sing apik. Jari murah kok sing apik. Masa kita rasa bantu. Bisa. Ojo jari dia itu mesake jare usus cukup. Kene ku napa sebulan boten dikumbah. Mampune teng itu yo. Nika sing dimaksud rujukan modern, Pak. Rujukan modern dari napa saking budaya-budaya niku. Kita hidupkan hidup modern. Nggih. Sudah pakai HP, sudah pakai mobil, sudah makannya mungkin makan tidak makan roti, makan hamburger, makan apa. Nggih. Tapi kita bangsa Indonesia. Kedahipun kita mengangkat apa makanan Ada, lokal. Selain makanan lokal, ada kadar-kadar, ada tarikan-tarikan yang tidak boleh ditinggalkan. Misalnya ajaran dari dulu itu hormat orang tua. Jadi ketika ada orang tua yang misalnya apa dipersilakan duduk sing benar, itu menghargai. Matu SMA Taruna Nusantara jadi bagus karena jadi bisa budi pekerti, bisa agama, bisa filsafat, bisa. Nika wonten WA malih saking Bapak Andi Salatiga nika menanyakan untuk menghidupkan atau menggairahkan budaya niku pendidikannya itu melalui apa dan dari mana? Menggairahkan budaya itu satu kesadaran kita. Harus kita sadar dulu. Kesadaran sing pemimpin Niat. itu, Niat. sing pemimpin itu, misalnya yang kasih kebudayaan atau bagian itu punya kesadaran bahwa mereka harus memimpin. Mereka punya segalanya. Kelompok kesenian butuh pelatih, bisa dikirim pelatih. Kan ora perlu bendino. Nggih. Dilatih. Butuh pakaian, dibantu pakaian. Butuh tampilan yang baik, kan iso dikandani. Wong diaping mosok ora iso ngandani. Tampilane ngene. Aja kaya ngono, kok monoton. Lah iso dirubah. Dia bisa saran, memberi contoh. Dan dia bisa punya, karena punya duit, bisa ngundang. Bisa ngundang murid SMKI Solo atau SDI Solo untuk mulang. Atau Yojo untuk Kantor kerjasama antar daerah kalian perguruan tinggi yang sama ada. Saja. Dalang bocah itu bisa saja dilatih ke. Nah, caranya ya janjian pirang sekolah kumpul ke nonton dalang bocah. Dino setu misalnya, setu esok. Jadi SD 1, 2, 3, 4, 5 kumpul nonton. Nonton dalang bocah sih nonton semayang bocah. Ragate urunan saka kuwi. Atau pemerintah bantu piro. Bantu kaku dalang bocah kuwi. Itu semua bisa ditoto, bisa digerakkan kebersamaan. Jangan dipateni. Niko terakhir nih untuk WA yang terakhir Niko saking Mbak Yuni, Mbak Yuni Temanggung. Niko WA ini pun selamat siang Rob, saya Yuni dari Temanggung. Saya mau tanya, sekarang ini kan bulan ini kan Hari Sumpah Pemuda nih. Kedahipun bagaimana supaya anak muda itu mencintai
mencintai budaya. Ini maksudipun ngeten, maksudipun Bu Yuni tanya bagaimana anak muda, khususnya di Oktober kan ada dari Sumpah Pemuda. Itu bagaimana supaya anak muda ini mencintai budayanya. Cara-caranya pun. Salah satunya dari rumah sudah biasakan untuk mendengarkan perlu kaset, bentuk apa tentang budayaan. Yang kedua di sekolah. Di sekolah ada kewajiban misalnya belajar nari kayak belajar apa. Bali itu wajib. Anak Bali diajar belajar joget Bali. Kenapa kita tidak ajar joget Jawa? Lu itu wajib. Siapa sih ngongkon? Ya bupatinya, ya dinas itu. Susah. Tarian Jawa itu susah. Lebih Ragate ya bupati memberi bantuan toh. Kedai pun tentang kurikulum tersendiri. Kita punya guru banyak tari di Solo tuh. Datang untuk melatih berapa. Tidak satu ya, gabungan beberapa sekolah. Tidak semua yang senang tari, yang senang saja. Yang lain mungkin, saya senangnya drama, boleh ke tukang drama. Saya senangnya nyanyi, boleh ke saya ngajari nyanyi. Kita tuh banyak orang. Cuma siapa yang mau koordinasikan, siapa yang mau pemerintah tuh punya duit untuk membiayai mereka. Sampai mereka berdiri sendiri. Lama-lama nanti cinta. Di budaya. Sunda mereka belajar budaya Sunda. Dari bahasa sampai angklung sampai apa. Sampai ketuk tilu. Kenapa mereka bisa membuka warung dengan tarian ketuk tilu? Kok kita tidak bisa buka warung dengan tayub? Tayub. Bisa dong. Restoran tuh sekali tempo pasang tayub, hotel ngundang tayub, iso wae. Lama-lama kan, wah, aku angger dino Senin nang 400 joget ono. Datang mereka, bayar. Nayub Tayube urip. Sampeyan tayub sampun jarang-jarang. Bisa. Kedai pun. Di Sunda itu apa kayak kafetaria punya keduk tilu, mereka joget iso kok. Saben bengi buka laris kok. Kenapa kita nggak bisa? Bisa. Tinggal nanti yang pemimpin atau yang memimpinnya itu nanti bagaimana idenya supados budaya itu saged. Tentunipun saking kepala daerah. Jadi pemimpin sekarang dimohon tadi modern ya modern, tapi supaya tidak lepas dari akar tadi budaya. Syukur pada akar budaya spiritual yang memang jadi pegangan bangsa ini. Kalau kita sudah tidak menghargai spiritual, misalnya mulai lali nang masjid, lali nang gereja, lali nang ya sudah bisa. Karena orang modern sekarang nggak butuh itu. Kita udah bicara banyak sampai tidak terasa menika hampir 60 menit. Nah menika intisanipun judul ingkang diangkat dinten menika nggih menika kita kedah enggal tumindak ingkang wicaksana menika menapa menika intisanipun dados sak menika ngaten. Kawontenan sak menika sampun ewah. Nggih, sampun mewah. Modern. Lare sampun sami nyinau bab-bab ingkang enggal. Nggih. Ingkang kula semanten alit mboten sinau. Mboten blas menika. Dados HP, laptop, lajeng sanes-sanesipun. Wong sampun majeng. Nggih. Lah kita tiyang sepuh menika pontal-pontal. Majeng. Nanging senajan majeng nipun dipun engetaken. Sepian majeng tanpa enget budaya menika sakit sebenarnya mereka itu. Pak Romangun itu sakit. Dia pintar tapi enggak punya sandaran. Itu sakit. Malah tadi kudu diamputasi ora iso. Nah, dimatikan. Sekarang kula yang sepuh. Yang sepuh. Yo kepontal-pontal ning
nututi melu tutwuri ning Handayani Handayani. supaya bocah sing nom kuwi ngono tapi aja terlalu. Aja ngono. Sekarang bocah kuwi sudah digital. Kita masih kertas. Mereka sudah nggak mau kirim surat pakai, kan cukup SMS. Nah kita dulu kalau cita-citanya pakai surat. Iya. Nah, Milo diingatkan bahwa ngono itu di Indonesia itu ada tataran namanya tataran moral. Bisa wujud budi pekerti, bisa wujud ajaran agama, bisa wujud ajaran filsafat. Sing tuwa menehi karo sing nom ngilikke. Sing nom senajan modern gelem sinau. Sebab itu akar. Dengan dia tercabut, dia tidak jadi. Sing penting budaya mereka kedah dipun. Jadi kita ora usah nesu karo sing nom. Tapi dengan bijaksana memberikan arahan. Iya tadi kita ora kok terus ya tak karepe kebudayaan padha barang ya ben tidak. Cari jalan yang baik. Kita tuh punya duit, punya kekuasaan, punya ngatur. Iya, Romo. Pemirsa, kalau kita bicara masalah budaya Jawa, khususnya juga budaya yang Adilung ini, kita tidak akan selesai hanya 60 menit. Nanti kita akan bincang-bincang lagi dalam bincang budaya acara selanjutnya. Ya. Terima kasih pemirsa. Saya Bambang Edi Pramono dan Romo Tomo mengaturkan selamat siang dan sampai ketemu lagi di hari yang akan datang atau di minggu yang akan datang bersama kita tetap pada bincang budaya untuk Setipari TV. Selamat siang. Selamat siang. Selamat siang. Ya.